Si Allah jaɓi. E grand maître walata no waawi doginde de. Chauffeur ɓe, he grand, sa dawi ɗon, a ƴawi ɗon, ɓe jonnima côté esre nden, a jooɗike ɗon ne grand. Billahi aray lan ni. Ɓen ɗon ko rakkintaki. Jento lan no min mi haalde. E na kotiraaɓe mum a yoski ɓen. E ɓen doginay oto haa ɓeeɓida, billahi. Miɗo yaade pour une semaine. Awa grand. Jinjanje noon no ka frigo wa ɗo. Memata, e memata. Hoore Moussa Ali. Memata, billahi, memata. Grand, memata. Non, grand terto mi weƴƴitay ga. Non, na ɗum ko saka ngon min prépare de. Grand, mi weƴƴitay ɗo. Grand. Si Allah jaɓi. Ah, grand. Yo soode e draaje kese quoi. Ɗo. Ɗo kadi. Ɗo. Ɗo ko nendi. Ok, minute. Ah, grand, ah, na grand. Hey, grand, tu m'as abandonné. Na grand. Faami, honto goreejo maa on? Grand, ko ɗum waɗi kadi? Honto goreejo maa on woni? Ko mi faalaa yiide. Min maa, honto goreejo maa on woni? Ɗum waɗi ko ɗum de. A waɗi mo yiide? Ah. Waɗi mo yiide, grand. Ko ɗum waɗi ma kadi? Ko yawagol lan faalu, ko mo joni maa kunduro ɗum ɗo? Ko mo joni maa kunduro ɗum ɗo? Menen ko menen woni chambre, a faami, wattu to jonti am, wattu to jonti makko. Nen. Ah. Ya inde, a wawi inde anda fi makko, ɗum chambre, ɗum wala chambre gooto. Ko ça fait 2 jours mi yaari. Ɗum wonɗa faamude, ɗin ko tampuɗo ɗo yaade, min no gasan tawoya mo toon, gasan tawata mo kadi mi annda. Nen. Ay ka. Innu goreejo am, innu goreejo ma am. Ah. Ko sunni pitan ko ɗum suɗa. Ko ɗum waɗu ma taw, qu'est-ce qu'il y a? Min on wayna ƴettude conci ya, saabe ɗum n'importe comment. Ɓeɗa conci ma, kam hokkude ɗum grand. Ah, fi conci on aɗa mannoraade ɗum on ɗum. Kanko soɗaade lan ɗum. Hokku mo ɗum grand. Ah, grand ɗo wala ɗo, accu grand. Wala ɗo. Ko ɗum min anndi. O yaha o luɓo lan, o inna mi hokku mo. Accu. Mi yiɗaa haalaaji gon ton quoi. Ta haalna haalaaji gon ton. Na ta haalna haalaaji gon. Min la waawi jonnude mo conci min na mo so gaynaaji makko mo artira. O yaha o ƴetta waɗa ko faala. Na ka ko non ko min quoi. Joni ga. A faami? Na haya ko d'abord ne ka ko no waɗi. Joni ɗum ɓaaki ma a faami ka. Kono anndi a grand no teddina ɗo quartier ɗo quoi, a faami. Parce que anndi goje ɗe fof ko waɗa fima, a faami ka. Min haaju am alaa ɗum. Sa yi. Objet on mi haaju. Ah, bon, sa yi ko conci ma mi waɗi to quartier ɗo, a faami. Ko tawde ma, a grand ɗo amen si. Joni ko bonnana mi jalle hoore mum ɗo. A faami, ko na yandira mo ni ɗo. Na ko ne o, parce que ko yaɓa ko Allah woni, na ɗum mi majji. Ko ɗum mi majji. Ni, ko ɗum mi majji. Grand yo ɗaɓɓitama toon. E lala, min ngala ko ɗum ko mi ala ma, ko mi ala mo. Awa, grand, sa yi mo naɓa mo ko gendarmerie. A faami. Ko ta tinna ko mata ko. Non, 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 non. Ah, tinna ko mata ko. Acci, wala. Mi ala woni non. Grand fente. Na fento. Grand fente ala be. Na ya wala non koy. Ma ɗum so finte la hoti. Coucou. Oui, oui. Yeah. Wow, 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 wow. Ko honɗum? Wow, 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 wow. Ko honɗum waɗi? Ari e nendi. Ko honɗum waɗi? Moƴƴa foro. Sidon pande. Sidon pande. Honɗum waɗi? Ça va? Ah, waay. Ah, hey. Wayrima, après, mi wullaama mo moƴƴa. Kono waay. Kono waay. Ça va bien? Quelle beauté ravissante. Hey. Non, miɗo yiɗi ma. Miɗo yiɗi ma, muraadu mo. Bien? Non, tu es vraiment ravissante. Nane mo to. Billahi, miɗo yiɗi ma depuis nde ñande ka seeduɗen ko fii ma tun woni miijitaade. Hakkunde ma. Hakkunde ñande. Ndaari. Ndaari ngari. Nendi, siki ko a nendi ko a fus manka e ma. Ndaari moosi. Non, hey, c'est ta beauté qui me paralyse, afin que mon cœur soit le tien. En un mot, je voudrais juste te dire que je t'aime. Je t'aime, mon amour. Je t'aime à la folie. Hey, Je t'aime aussi. A neldi lan ka. Mais hannde non ko ga wonde waalde ka. Ça va là? Suppu konko. Ndaari. Ah! Ah! No ɗa waalo ka wonki ma. Anndi min e piiji ɗin ka hoore leydi ɗo, ko ɓay tun goɗɗo yiɗaa hollitaade. Wallahi. Sinon, baabe ngal no mari jawdi moƴƴa. No yi'ogoy ka ɓanndu ma. Yaltugol hollitoo ɗin ka. Buy koy wolay ɗum. E hay nena ko ɗum wolanta lan. Ɓe ɓuri ɓe ɗaynaali ma koy. Ɓale ama ka no lafa. Anndi ɗo. A mari passeport? A jogaaki. No a jogaaki. Anndi nde ñande ko yiiduɗen, anndi mi tiiriima foto. Tiiriima foto, moƴƴini passeport ma. Eh? Hay. Hakkunde ma Yalla. Je suis pas n'importe qui. E ɗo ko mi faalaa ɗo e weekend wonɗo arde ɗo. E mi faalaama naɓude. No waala? Mi faalaama naɓude. E anndi o peyinteeɗo sama yaahore. Hari mi nanaali innde on ɗon. Way. Anndi ɗon na wonɗo o porto ɓen jaɓata yaade. Min ɗo mi, an non ko soosooɓe ɓen, marɓe jawdi ɓen. Anndi o peyi wonɗo Kuriya ɗa. Sa feƴƴi Kuriya, kono mi sikkaa ɗa anndi ɗon. Peyi on ko yeeso ɗon ko woni. Mi anndaa ton. Non, ɗon no foti moƴƴa non. Mi nanaali kadi goɗɗo no haala on nden innde. Terto, a yahay ɗon ɗo, ko mi faalaa ɗo, weekend wonɗo arde ɗo. E ko ye yaadu ton. Parce que ɗa faamude waɗen shopping. Mes brésilien e chinois an kon ɗum ɓuran ma. Ko chinois on ɓurani lan. Chinois ji. Way ko ɗin ɗon wondi e garantie. An ɗin ɗon kadi ara nanndita e ɓanndu an. Ah, nenni quoi, wallo fata faya bonde, garmawe, garmawe. Rastafari. Anndi min ko mi américain jo quoi. Min ɗum aɗa biri yiɗa ko, anndi min mi yiɗa ɓaleejo, kono an mi yiya tumi tawi a weli lan. Anndi ɓaleeɓe ɓen fof naa goo. Billahi. Parce que dafa. Ko hay tache ngal. Shampoing ji ɗi mi lootorta ɗin, et puis effet de toilette ji an, c'est pas n'importe qui, hein. Wallahi. E na won ɗo. No yaltiti. Min na mi jeune jo wujoto. Déjà an hay si ɗaanaade ko ayra ji. Ka, a yii ka portojo boy. Ko ɗum e jiyarta. Ko adduɗa o, ɗa anndi. Anndi ɗo ni, mi alaa suɓaade ɓay Allah ɗi e naɓay law woni. Ɗon mi yara, yara, yara. Ɗum ko mi faalaa ɗo jooni. E ɓay e waalay ga. E yaw douche on no ɗa. Honto ya Charbe? E heno mo ɗa mo wengi ka bafa douche, e lootoɗa heña. Habo mi change. E nendi quoi, pas de problème. E po, po, po. E voilà, ɗon tigiri ngal bafal, ɗon tigiri. Ko Charbet ɗo? On, voilà, naati ɗon, ko ɗon douche o woni. Eey. Mon ange chéri, hey, beauté pour moi. Eh, lumière de ma vie, source de mon angle, le destin de mon chemin. Haalaaji. Miɗo yiɗuma, min mi wowta, wano ɗin piiji ɗo mi wowta, piiji gol ton quoi. Jooɗi yawa. Clé mon kon no mi ɗuytu. Ɗuytu seeɗa, ɓay ko jooni mi looti. Eh, non, tu es vraiment ravissante. Merci. Tu es vraiment simbilina. Non, tu es vraiment super. Tu es vraiment wow. Non, je t'aime. Andi, toi et moi, nous nous l'aimons quoi. Ka. Approchez. Wow, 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 je t'aime, je t'aime. Mi andi ko non. Mi heɓay ɗo lemu ne. Na faala lemu, ani min la yiɗi fruit yo. Yiɗi fruit ni. Mi sooda lemu, alaa ka frigo ga e petit ko mi accuno ga kun. E mi accay, si mi acci mo ka suudu ɗo ko désordre tun o wadda. Muslim o ne'aaki fes. Mi accay mo ka suudu ɗo, ara mo wadde désordre, a faami? Jooni awa nodda non mo o soodano yala. Non, bébé, accu ɗon, abbo min mi sooda. Non, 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 toi, ça, c'est rien. Min mbuuɗi gorko mi haajaaka e fii mum. Mi yiɗiraama sabu mbuuɗi. Ko giggol laamngol pos mi yiɗirma. Noddanaa mo o soodano yala. Abolan. Sa faamayno lan. Ara jaɓayno ko a faamay. A naataano e uddutugol porte maa ɗen ko. Min miɗo jogii mbuuɗi ko. Mi anndii ɗa jogii mbuuɗi, kono min kadi ko mbuuɗi an ɗin mi faalaa soodde ko mi ñaama. Jooni non si tawii non mbuuɗi an ɗin non mi soodanii ma non. Ɗum naa problème on, jooni abba mi sooday. Accu tun hannde o mi Si yeeso janngo a sonnay la. Soodangol ma lemne 1000 francs, ɗum gonnu watta la. Accu an ka ta, a faamu. Accu non mi sooday. Mi yiɗaa ɗum.